Күп идеялар инде ул проблемалардан килеп сыга. Давай сорауларга яуаптар катар-катмарлы, шуга сакта уйланырга кирәк. Һәм бunda халкым нык ярдәм итте, уларга зур рәхмәт инде. Сәлам Марина, сәлам Физалия һәм безнең кадерле кунагыбыз Айгиз. Бүген безнең шундый беренче егет эфирда, шуга безнең әзрәк тулкынланып торабыз. Сәлам кызлар һәм малайлар дип әйтәйек. Әйе. Сәлам ҡыҙҙар һәм егеттәр. Сәлам Айгиз. Сәлам бөтәгеҙгә лә. Айгиз, тәүҙә үҙең менән таныштырып ебәр. Исемеңде әйттек инде. Кем һин һәм нимә эшләйһең, нимә менән шөғөлләнәһең? Мин Айгиз Кунафин булам, программист, башҡорт телен цифрлаштырыуҙа ҡатнашҡан шул башҡарып сығарыусыһы булыуҙан саҡырылғанмындыр тип уйлайым. Үҙем әйтеүемсә программист, фрилансер, тыумышым менән Бөрйән районы Иҫке Мунасип ауылынан 4-нче класты тамамлағансы ауылда йәшәнек. 5-нче кластан алып Белоретта уҡыным. Тәүҙә Белорет лицей-интернатында һәм 10-нчы кластан Белорет компьютер мәктәбендә уҡыным. Аҙаҡтан Өфөләге авиацион университетҡа инеп, унда роботехника факультетын тамамланым һәм бына шул профессия буйынса эшләйем инде. Рәхмәт. Әйе, беҙҙең төп сәбәбе саҡырыуыбыҙ шул башҡорт теленә ҡағылышлы темалар бит инде. Рәхмәт килеүеңә, беҙҙе һанға һуғып, программист, беҙҙә ҡунаҡта тигән бул. Әйе, сынлап та Айгиз ниндәй проект башлап китеүен ишеткәс, минең шул тиклем аптырап ҡалдым. Вообще такое возможно икән тип. Айгиз, һәр беҙҙең ҡунағыбыҙға беҙ шул уҡ мәңге һорау биреп ебәрәбеҙ һәм һиңә дә шул уҡ һорау. Башҡорт теле һинең өсөн нимәне аңлата? Так. Бик ябай һорау. Беләм. Бик ябай һорауҙарға яуаптар ҡатар-ҡатмарлы, шуға саҡта уйланырға кәрәк. Әйе, уныһы ла бар. Теге тыуған саҡта халҡыңды һайлай алмайһың бит инде, ата-әсәйеңде һайлай алмайһың һәм шулай уҡ телеңде лә һайлай алмайһың. Ул яҡтан тыумышы менән мин башҡорт булып тыуғанмын. Тел ул минең халҡымдың бер ҙур бер өлөшө булып тора. Шуға ла ул минең ғүмеремдә лә ҙур бер ролде уйнайҙыр тип уйлайым. Сөнки күп нәмә менә аралашҡан саҡта ла һинең телеңдән тора. Бына саҡна аңлатып үтәйем. Мәҫәлән, башҡорт телендә ниндәйҙер һүҙҙәрҙе, ниндәйҙер үҙеңдең чувствоңды һин бер төрлө әйтәһең, ә икенсе телдәрҙә һин ундай һүҙҙәр булмаҫҡа ла мөмкин. Әйе. Тәржемәһе бар, әммә ул теге тәржемә бөтән барып урынына аңлатып еткерә алмай. Шул яҡтан телде белеү, ул нисектер минең өсөн теге ҡыҙыҡ та һәм нисек әйтәйем, минең телем бар, мин шул телдең улы булып тыуғас, мин ул телде һаҡларға тейешмен тигән, һаҡсыһы булараҡ һаҡларға тейешмен һәм үҫтерергә, артабан да йәшәһен тигән төрлө ниҙәр маҡсаттар ҡуйырға тейешмен тип уйлайым. Ух ты. Афарин, әйе, рәхмәт. Эйе, рәхмәт. Һеҙ әйтеп үттегеҙ, һеҙ башҡорт телдең цифрлаштырыу проекты менән шөғөлләнәһегеҙ һәм уның авторы. Беҙгә һәм беҙҙең хөрмәтле тыңлаусыларыбыҙға аңлатып алығыҙ әле, нимә ул цифрлаштырыу һәм ниңә ул мөһим? Ябай ғына әйткәндә, мин эшләгән эш ул беҙҙең һөйләгән тауышты текстҡа әйләндереү. Был ситтән ҡарап торһаң, бәлким, нимәгә тип тә һорау бирәләрҙер. Ҡыйын эшме һуң? Беҙ кешенең һөйләгән беҙ тиҙ аңлайбыҙ. Ни өсөн компьютер өсөн ҡыйын тигәнерәк тә һорауҙар бәлки килеп сығалар. Бында яуабы шулай. Ни өсөн? Сөнки беҙ подкастта әлеге ваҡытта интернет селтәре аша яҙып ултырабыҙ. Беҙҙең хәҙерге ваҡытта программистарҙың әйтеп тә тораһы юҡ, башҡа кешеләрҙең дә ғүмеренең күп өлөшө интернетта үтә. Һәм дә интернетта үткән саҡта һеҙҙең күп осраҡта йә текст аша була, йә аудио аша. Бик һирәк осраҡта видеолар инде. Һәм был нимәне аңлата? Был һеҙҙең һөйләшеүегеҙ, ниндәйҙер формат, телегеҙ һеҙҙең цифрлаштырылған булырға тейеш. Әгәр ҙә бына элегерәк иҫләһәк, элек башҡорт клавиатуралары ла булмай торған телефондарҙа һәм бер-беребеҙгә беҙ урыҫ хәрефтәре менән генә яҙа торғайныҡ. Был осорҙа күп кешеләр, минең уйлауымса, телде ныҡ оноттолар. Әлеге ваҡытта ҡарайым, шул осорҙа телефондар менән ҡулланған 30-35 йәшлек тирәһендәге кешеләр, күбенсә улар телефон менән башҡорт шрифты менән әле һаман ҡулланмайҙар. Сөнки уларҙа ул навык ҡалмаған, ул теге привычкалары юҡ уларҙың. Ә бына
Унан яшьрәктәре, улар ул вакытта клавиатура килеп чыккач, улар куллана башлаганнар һәм менә улар язганда күбрәк башкортча язалар инде. Бу яктан безгә менә язу буенча булды клавиатура, ул зур роль безнең телде цифрлаштыруда уйнаны бит инде. Һәм хәзер менә без һөйләгәндә, әйтәйек, шул ук менә безнең БСТ каналында, башкорт радиоларында күп тапшырулар бар бит инде. Улар аудио форматында гына язалар, әмма интернет сайтьләрендәге боттар, менә Google'дың, Яндекс, улар шул сайтларда безнең телдәге мәгълүмат булсын өчен, улар бөтә сайтларда инеп карап чыгалар, нимә язгандарын, әмма улар аудио мәгълүматты карай белмәйләр. Һәм менә шул ук БСТ каналларының нимә унда һөйләгәннәрен без хәзерге вакытта текстка әйләндереп, шуның астында YouTube'та булһамы, астында комментарий форматында, мәгәр сайтларында булһа, шул сайтының яңалыктары видео форматында ла һәм текст форматында ла эшләп була. Шундайрак автоматик рәвештә эшли торган инструментлар белән килеп чыгалар. Бу инде безнең телебез интернетта күбәя дигәнне аңлата. Чөнки аудионы әйтүемчә ул теге бер генә информация менә бunda аудио бар. Нимә һөйләгәннәрен хәзер безнең астында язалабыз һәм был интернеттагы әйтүемчә Яндекс, Google дигән сайтларның боттарына был текст информация бик важный. Телебез интернетта калу буенча был зур эш дип саныйм. Был урыс мәкале әйткәнсә, әзрәк бында ла тап килә, что написано пером, то не вырубишь топором тигән һымак инде. Башҡорт теле әгәр интернетта яҙылып ҡалһа, беҙҙең телдә артабан да үсә, нисектер үлмәй тигән һымағыраҡ. Бына бында тағы берне өҫтәп үтәрмен. Һеҙ менә интернетта эҙләгәндә, берәй мәғлүмәт эҙләгәндә, һеҙ башҡортса яҙһағыҙ, әлеге ваҡытта бик әҙ сайттар килеп сыға. Чөнки беренсенән сайттарда башҡортса тексттар әҙ. Икенсенән беҙҙең телдең кеше һаны әҙ, шуға әҙ яҙылар. Бына бындай автоматик рәвештә беҙ аудиоларҙы ебәрһәк, интернетҡа һалып барһаҡ, аудионы текстҡа әйләндереп, ул осраҡта инде менә шул Google, Яндекстар берәй мәғлүмәт эҙләгәндә, улар беҙҙең сайттарға һылтанмай бирәсәктәр. Аңлашылды. Мин дөрөҫ аңланым, ул әсә кеше булараҡ, минең 2 улым үҫеп килә бит инде. Башҡортса йәнһүрәттәр юҡ ине. Булыуын әҙ генә булды инде, аларҙы ятлап бөттөк бәләкәй саҡта ҡарағанда. Хәҙер мына һеҙ эшләгән проект тормошҡа ашып килә бит инде. Йәнһүрәттәр башҡортса ҡарап буламы? Юҡ, был саҡ икенсерәк эш. Әлеге һөйләгән проект, уныһы минең башҡорт телмәрен текстҡа әйләндереү бит инде. Һеҙ һөйләгән эше, уныһы икенсерәк проект, унда киреһенсә бирелгән тексты телмәргә әйләндереү. Синтез голосы дип атала. Уныһы икенсе проект, уның өҫтөндә лә беҙ эшләйбеҙ. Һәм ул эш ваҡытта килеп сыға, әммә бер ни менән, һылтанмаһы менән. Ул эш килеп сыҡҡан өсөн беҙгә күп балаларҙың тауыштарын яҙҙырға кәрәк. Сөнки әйтеп үтеүемсә, әлеге ваҡытта беҙҙең 2 башҡорт телендә синтезатор бар, телмәр синтезаторы. Береһе ир тауышы, береһе ҡатын тауышы. Ир тауышының сифаты һәйбәт, яҡшы. Һәм бына шундай сифатлы балалар тауышы эшләһәк, ул осраҡта инде беҙ менә әлеге беҙҙең менә башҡорт телмәрен текстҡа әйләндергән инструмент һымағыраҡ түлке икенсе телдәрҙән, мәҫәлән, урыҫ теленән һәм инглиз телендә шул инструменттар бар. Шуларҙы ҡулланып, беҙ ундағы булған йәнһүрәттәрҙең әйтелгән һүҙҙәрен текстҡа әйләндерәбеҙ ҙә, шул текстты башҡортсаға тәржемә итеп, һәм шул башҡортса текстты кире аудио форматына синтезаторлар ярҙамында әйләндерһәк, ул осраҡта беҙ йәнһүрәттәрҙе тәржемә итә алабыҙ дип әйтеп була инде. Аңлашылды. Проекттарҙы яңылыш бутап ебәргәнмен, шуға ғәфү итегеҙ. Сөнки Айгиз менән танышҡанда шул тиклем күп итеп һөйләштек, минең мейемә ул барып етмәй ине. Хәҙер шуға һорауҙар ҙа күп, проекттар ҙа күп бит инде. Шуға хәҙер әҙерәк буталып тора ине, хәҙер мына аңлашылып килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Шунан, Айгиз, был проектҡа нисек барып сыҡтың? Нисек был һиңә был идея килде? Нимә этәрҙе һине? Һин белеүемсә, быны волонтер булараҡ эшләйһең күбеһенсә. Күп идеялар инде ул проблемаларҙан килеп сыға. Һиңә нимәлер эшләргә кәрәк, бер инструмент ҡулланырға кәрәк, ул инструмент юҡ, һәм бына шулай идея барлыҡҡа килә. Был да шулай килеп сыҡты. Минең балаларым мәктәптә уҡый бит инде, бына минең ҡатыным урыҫ. Балаларым әсәләре менән урыҫ телендә һөйләшә, минең менән башҡортса һөйләшәләр. Һәм әсә менән бала ваҡытын күберәк үткәргәс, мына мин уйлайым, нисегерәк менә балаларға башҡорт телен күберәк бирергә. Бының бер ни булып, решениеһы булып
балаларым минем башкорт мәктәбендә укыйлар. Әмма бунан тыш та шундагы мәктәптәге проблемаларны күреп, ничек тә балаларның башкортча дөрес сөйләвен тикшереп һәм шуның сыйфатын арттыру ягында уйлана башладым. Һәм менә мин программист буларак күп эшне автоматизировать итәргә яратам. Менә әйтәйек, атай буларак мен көн һайын баламның өйгәшен тикшереп утыру, ул минем өчен как бы, программист буларак ул эшләнә торган эш түгел. Чөнки әгәр уны автоматизировать итә икән, мен автоматизировать итәргә тиешмен. Вот минем основной цель дигән магарак бүтәннән. Һәм был эште лә ничек автоматизировать була дип уйлагандан соң, менә ошондай идея килде инде. Әгәр дә балам минең һөйләргә тиеш икән, бер тарихты, башкорт теленнән әдәбиятты укып, нимәнелер һөйләргә тиеш икән, минең һөйләгәнен тикшергә тиешмен. Дөрес һөйләйме? Мин ничек тикшерә алам? Ул нимә һөйләй, шуны текстка әйләндерәм дә, бирелгән текст белән сагыштырһам, дөресме, дөрес түгелме икәнен аны белеп була. Һәм буның өчен как раз аудионы текстка әйләндерү кирәк булды инде, инструменты. Төп мәсьәлә булып ошо килеп сыкты. Һәм шулай ук балалар белән эшләй башлагач, балалар мәктәпкә барганда нык шул проблемаларның эсенә инергә туры килде дип әйтәйек инде. Һәм унда укытучыларның да проблемалары бар. Балалар кала мәктәпләрендә менә бездә бигрәк тә бик күп, бер 30лаган, каберендә күбрәк тә балалар булалар һәм укытучы өйгә эшләрен тикшереп өлгермәй. Һәм бunda шул инструмент баланың нимә һөйләгән текстка әйләндереп биреп шуны тикшерә алсак, ул укытучыга ла нык ярдәм итер иде. Әйтәйек, укытучы өйдә нимәнелер укырга бирә икән, бала укыны ла аудиога язып ибәрде, һәм без автоматик рәвештә тикшереп, бу бала дөрес укыны, шулай әйтә алабыз. Ул яктан да сыгып, мин укучылар өчен аерым сайт эшләдем, һәм буда шул сайтта ошо инструментты минем өстәү дигән планда тора инде. Хәзер менә бу инструмент килеп сыкты, хәзер менә икенче этабы булып бу сайтка өстәп, укытучыларга ла укучыларга ярдәм итү дигәнне килеп сыкты. Буны менә телмәрде текстка әйләндерү проектының ошо не булды. Унан тыш та менә ошо сайт балалар өчен эшләй башлагач, мәктәптәге нинди проблемалар килеп сыга, шул проблемаларны ничек автоматизировать итә һәм шуны уйлап, икенче башка проектлар да өстәлеп барды инде. Менә хәзер әйтүегезчә, телмәрде тексты, точнее, телмәргә әйләндерү синтез голоса. Ул менә әйтәйек, балаларга диктант язарга кирәк икән. Диктантты язганда күп вакыт үтә инде, унда иң берсе текстты укып сыгырга кирәк, азактан һәрбер һөйләмдә 200 тапкыр укырга кирәк, һәм азактан тагы бер укырга, то есть бунда күп тапкыр укырга, бу укытучының вакытын күп ала. Буны әгәр текстты телмәргә әйләндерә торган безнең синтезатор бар икән, ул осракта без автоматик рәвештә буны эшли алабыз. Һәм бунда инструмент та безнең хәзер бар бит инде. Буны ла без үзебезнең балаларга ярдәм итә ала торган сайтка өстә алабыз инде бу инструментла. Һәм менә башка проектларда минем әлеге вакытта менә бәйле проектлар күбесенчә ничек тә мәктәптә укучыларга һәм укытучыларга ярдәм итә алам, ничек автоматизировать итә алам, шуга бәйле. Менә башкорт телен цифрлаштырың дип, бу башкорт телендә булгас, башкорт теленә угала ярдәм итәм, әмма төп сәбәбе булып ошо сайтты эшләп сыгу укучылар белән укытучыларга ярдәм итү булып тора инде. Айгиз, бик зур эш башлаганһыгыз. Ысынлап та шул тиклем әһәмиятле безнең башкорт теле өчен, уны һаклап калу өчен, калдыру өчен. Һәм минең шундый бер һорау тыуды. Менә һез бит үзегезнең инициатива менән ул эште башлап ебәргәнһегез. Тәүдән инде ул проект үзегезгә һәм балаларыгызга, якындарыгызга ярдәм итүдән башланган. Һәм ситтән берәй ярдәм булдымы? Бәлки хөкүмәттән берәй ниндәй ярдәм булдымы? Чөнки ысынлап та безнең дөйем итеп алганда ул проект менә күп мәсьәләләрдә безгә сисергә ярдәм итәчәк. Ярдәм буенча әйтүемчә, теге мин программист буларак, тагы әйтәм инде, иң ябай ысулды эзләргә тырышам. Һәм был эште башлар алдыннан иң ябай ысул ул акча, грант отоп, шул акчага күп итеп кешеләрне йыйып, уларга акча түләп, улар тавышларын яздырып һәм калган акчаны компьютер сатып алып, шул эште башкарып сыгырга. Әмма был грант менән мин килеп сыкманы. Бәлки мин яза белмәгәнмендер, бәлки үземнең идеяны yetkерә алмаганмындыр, чөнки өстә утырган кешеләргә менә кемдер грант бирәләр. Улар арасында ла менә IT специалистлар бик әз. Менә безнең зур проблема булып тора, ул Башкортстанда гына түгел, Россиядә генә түгел, ул бөтә Ер шарында дип әйтәйек. IT специалистлар, улар бик әз. Әйтәйек, менә әлеге вакытта карасак, безнең монда күбрәк тарихчылар, юристлар, экономистлар утыралар. Ни өчен IT специалистлар менә минем уйлавымча булырга тиеш? Чөнки әлеге вакытта күп эшләрне менә автоматик рәвештә еңеләйтеп була. Әмма буны улай эшләй алыр өчен
кемдер быны аңларга тиеш. Ни өчөндөр мына безнең юристлар да, тарихчылар да, экономистлар да быны аңлап етмәйҙәр һәм улар өҫтән безнең бернидә дә идея юҡ. Был идеялар безнең әлеге ваҡытта бөтәһе лә аҫтан килә. Әммә өҫтәгеләр әллә ни аңламағас, күп идеяларға улар аҡса бирмәйҙәр. Шуға бында минең әйтеүемсә, гранттан бернидә дә аҡса алманым. Әммә бында был эштең мөһим икәнен аңлап, ҡоролтай ярҙам итте. Ҡоролтайға ҙур рәхмәт. Улар iPhone уйнатырға аҡса бирҙеләр һәм шул аҡсаға беҙ iPhone алып конкурс үткәрҙек. Һәм мына шул конкурс өсөн генә тип әйтһәм дә дөрөҫ була. Беҙ шул 250-265 сәғәтте яҙҙыра алдыҡ. Һәм был конкурста күп кеше ҡатнашыуы ул да ныҡ ярҙам итте. Шуға беҙҙең ҡоролтай ул независимый тип әйтһәк тә, беҙ барыбер аңлап торабыҙ, улар барыбер теге бәйләнгән, шул хөкүмәткә лә бәйле улар. Шуға бер яҡтан хөкүмәт гранттар аша ярҙам итмәне, ә икенсе яҡтан ҡоролтай ярҙам итте. Улар аша хөкүмәттең дә барыбер ярҙамы бар һымаҡ килеп сыға инде. Һәм бында халҡым ныҡ ярҙам итте, уларға ҙур рәхмәт инде. Сөнки мына шул татарҙарҙы алайыҡ, уларҙа был эште башҡарып сығара алманылар. Уларҙың беренсе проблема булды, әммә береһе унда беҙҙәге һымаҡ күп кешеләр был нигә ҡушылманы. Беҙҙә мына iPhone булмаған сағында ла 400-ләгән кеше ҡатнашты һәм улар ярҙамында беҙ 85 сәғәт яҙҙырып өлгөргәйнек. iPhone булмаһа ла кешеләр үҙҙәренең ваҡыттарын түгеп, буштай бернидә ниһеҙ яҙҙырҙылар. iPhone булғанда ла улар күптәр iPhone өсөн түгел, бында iPhone өсөн дә булдылар, әммә улар әҙ булдылар. Күптәр шул телебеҙгә ярҙам итәйек тип ярҙам иттеләр. Шул яҡтан халҡыма мин иң ҙур рәхмәтемде әйтәм. Һәм бында бына халыҡ әгәр ярҙам итмәһә, был эш килеп сыҡмаҫ. Эйе, Айгиз, мин күҙәтеп барҙым был эште, әҙерәк эшләштем дә тип маҡтанайым әле. Ошонан тағын бер һорау туа. Ни өсөн был эштә шул хәтлем тауыштар ҡатнашыуы мөһим ине? Шуны ябай ғына һүҙҙәр менән аңлатып үт әле беҙҙең өсөн. Бында теге компьютерға кешенең телмәрен аңлатыуын өсөн, быны неймен, балаға һөйләргә өйрәтеү менән сағыштырып була. Бәпәйегеҙ һеҙҙең булған саҡта, һеҙ уға нимәлер һөйләгеҙ, иң беренсе ул әсәй менән атайҙың тауышын таный бит инде. Бәләкәй сағында әсәһе әйтһә, бала сразу шул яҡҡа ҡарай, башҡа кешенең тауышына әллә внимание обращать итеп бармай. Бына шул яҡтан компьютерҙа ул кешенең тауышын айырып өйрәнә. Әгәр ҙә беҙ унда әйтәйек бер 5-6 гына кешенең тауышын яҙҙырһаҡ, күләме унда 1000 сәғәт йыйылған булһа ла, компьютер шул 5-6 кешенең генә нимә һөйләгәнен аңлар ине, ә бына башҡаларҙың нимә һөйләгәнен ул аңлай алмай. Бында компьютер кешегә ҡарағанда дуракараҡ тип әйтәйек микән, ул бөтән генә аңлап итә алмай. Әммә күп кеше ҡатнашһа, күп кешенең тауышын ул ишетеп өйрәнһә, ул осраҡта ул бына ишетмәгән тауыштарҙы ла ошо тауышҡа оҡшаған тип сымлаштырып, уның нимә әйткәнен ул аңлай ала. Шул яҡтан беҙгә күп кешенең тауышы кәрәк ине. Физалия, һин был проектта ҡатнашҡанһың бит инде, беҙгә лә бер нисә һүҙ әйтеп кит әле, нисегерәк булды, һин ул проектты нисек таптың? Сөнки мин белһәм, мин дә ҡатнашыр инем. Әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин был проект тураһында Айгиз менән танышҡас ҡына белеп ҡалдым. Бәлки кәрәк булған урынды белмәгәнмендер инде. Иң беренсе, уны Айгиз бөтә ерҙә лә рекламаланы бит инде, бәйләнештә лә булды, Инстаграмда ла булды. Мин бөтә ерҙә лә кәрәкме, төрлө башҡорт төркөмдәрендә теркәлгәнмен. Шуға күргәнемдер, шунан һуң быйысынан да күрһәткәндәр, һинең интервьюңды күп кенә тапҡырҙар күрҙем төрлө ерҙә. Һин апаруҡ интервью бирҙең бит инде, Айгиз, ошо һорау буйынса, эйеме? Бында телевидениеға ҙур рәхмәтемде әйтермен, мин уларҙы оноттоңҡарап торам. Улар сәләм, интервью, беренсә ниҙә радиола саҡырып, улар һорашлар. Был яҡтан эшләгән журналистар аңлайҙар. Беренсенән, мин эшләгән эш уларҙың да эштәрен ябайлаштыра, уларға ярҙам итә. Уны ла бар. Әммә улар халыҡҡа ныҡ кәрәк икәнен журналистар беҙҙең һәйбәт аңлайҙар. Улар ныҡ ярҙам иттеләр. Пиар яғынан тип әйтәйек инде, күп саҡырып, инфошум эшләп торҙолар. Ул яҡтан уларға ҙур рәхмәт. Һәм икенсе яҡтан беҙҙең социаль сеттәрҙә килеп сыҡты бит инде. Элек белмәйем, нисек беҙ ундай мәғлүмәтте таратҡан булыр инек, ә хәҙерге заманда Инстаграм, бигерәк тә контактыға ҡарағанда ла ныҡ ярҙам итә инде. Кешеләр бер-береһен таратышыу, ул яҡтан цифрлы заманда йәшәп, шуларҙың ҡоралы менән ҡулланабыҙ инде. Эйе, мин дә хәҙер дөрөҫөн генә әйтәлмәйем, ҡайҙа барып сыҡҡанмындыр, әммә мин ул шул ваҡытта ныҡлап киренән үҙемдең тамырҙарға ҡайтыу тигән һымаҡ, балаларым башҡортса белмәгәс, уйлана башлап, күбеһенсә шуға ла
юлыма килтереп сығарғандыр тип уйлайм. Чөнки мин ул ваҡытта шулай уҡ Википедия башҡорт телендә алып барыу тигән курстарға ла ҡарап, дөрөҫөн әйтә алмайым инде нисек барып сыҡҡанмындыр, әммә был ҡыҙыҡ тәжрибә булды, эш булды, сөнки үҙең дә эшләп ҡарағас, ҡыҙыҡ бит инде башҡортса, интернетта хәҙер һинең телеңде белә тигән һымаҡ. Бында мин өҫтәп әйтермен, беҙ һеҙ менән шул башлаған саҡта интернет селтәрендә танышып алғайныҡ бит. Эйе, Һеҙ ҡушылды микән, һөйләшеп киттек тә. Но миңә лә ҡыҙыҡ булып китте, сөнки һеҙ Германияла йәшәйһегеҙ. эйе. Германияда ярҙам итәләр тигән уны мин шундай ниндәйҙер постта һалдым шикелле, шул сит илдә йәшәп ярҙам итәләр тигән. Ул яҡтан теге бик ҡыуандыра инде. Иҫләйһегеҙ микән, кемдәр ҡарап барҙы, беҙҙең айфонды отоусы ҡыҙыҡай, ул бит тоже Башҡортостанда йәшәмәй ине. Эйе, ул да ниндәйҙер өлкәнән ине ситтә. Ул теге күсеп киткән булған һәм икенсе өлкәлә йәшәй һәм бына шул сит өлкәләрҙә йәшәп тә улар беҙҙең телгә ярҙам итеүе ныҡ ҡыуандырҙы. Һәм бына шул уҡ Башҡортостанда йәшәп тә мәктәпте электән бөтөп, хәҙер күптән теге башҡорт китаптарын уҡымаған кешеләр ҙә аҙаҡтан яҙҙылар миңә. Беҙ бына тәүҙә уҡығанда шуға уҡый алмайбыҙ, беҙгә ҡыйын, тел шуға һына тип, аҙаҡтан шымарып китте, рәхмәт һиңә тип, шундай рәхмәттәр еткерҙеләр инде. Эйе, минең ул да булды. Мин башҡортса уҡып барһам да, күбеһенсә интернет селтәрендә инде. Барыбер ҡайберҙә һиҙелә ине башҡорт телендә оҙаҡ һөйләшмәгәс, уҡыу бер нимә, ә һөйләшеү ул икенсе нимә барыбер. Ҡат-ҡат тәүҙә уҡып, шунан ғына яҙыртаһың. Үҙемә лә шул бер ҡыҙыҡ тәжрибә булды. Миңә дә был проект бик ҡыҙыҡ һәм файҙалы булды, сөнки мин башҡорт телен бер ҡасан да уҡыманым, бер ҡасан да өйрәнмәнем. Беҙҙең мәктәптә дәрестәр булмағайны, ҡанысҡа ҡаршы тип әйтәйем. Әммә хәҙер өйрәнә башлағас, күп тыңлай башлағас, һеҙҙең эшегеҙ миңә ысынлап та күп ярҙам итә. Мәҫәлән, миңә башҡорт телендә яҙыуы бик ауыр бирелә, сөнки уҡымағаным инде, өйрәнмәгәнмен. Спелчекерҙар юҡ, шул дейеменә урындар, тексты ҡуйып, тикшереп, төҙәтеп алырға ерҙәр. Әммә хәҙер менә шул ботағыҙ менән, мәҫәлән, берәй нимә әйтәһем килә икән, берәй нимә яҙаһым килә икән, мин уны әйтә алам, һәм ул миңә текст сығара аласаҡ. Уныһы өйрәнеү процесын ысынлап та ябайлаштыра. Шуға һеҙгә ҙур рәхмәт шуның өсөн. Бында боттарҙы эшләгәндән һуң төрлө ерҙәргә һелтәнем бит инде. Һәм беҙҙең бер чат бар, унда күберәге урыҫтар ултыра инде. Унда һелтәнем дә бына арағыҙҙа башҡорттар да бар, тыңлағыҙ теге урыҫтарға, бына хәҙер бына беҙҙең ошондай ни бар. Аҙғайным, миңә яҙа башланылар. Бына беләгеҙме, унда ҡайберҙәре теге беҙҙең правительство эргәһендәрәк, уларға телде белеү ҙә кәрәк инде. Һәм улар өйрәнеләр әлеге ваҡытта. Һәм улар әйтеләр, бына беҙгә телде өйрәнгәндә, һин беҙгә киреһенсә инструмент эшлә, бына беҙ урыҫ телендә әйтәбеҙ, шул әйткән тексты, аудионы башҡортса текстҡа һәм бына башҡортса аудиоға әйләндереп, беҙне ҡарап, шуны тыңлап, телде өйрәнер өсөн беҙгә ныҡ кәрәк тип әйттеләр инде. Бына хәҙер был эш перспективала тора, яҡын арала эшләп бирергә тейешмен инде мин улар өсөн. Һәм аҙаҡтан уйлап ҡарағайныҡ, был бигерәк тә мына Башҡортостанда йәшәгән урыҫ балаларына, мәктәптә уҡыған балаларға ныҡ ярҙам итә икән. Сөнки улар күп осраҡта өйгә эште эшләгәндә, мына шундай текст тәржемә итергә тейештәр, һәм улар ныҡ әрләшәләр инде теге килеп сыҡмаһа, дөрөҫмө, дөрөҫ түгелме, шуны тикшерә алмайҙар һәм улар өсөн дә был ныҡ ярҙам итер тигән нейем бар инде, фекер. Ошо урында әйтеп үтәйем әле, Айгиз. Һинең тәүҙә эшеңде ябайлаштырырға, әҙәйтергә тигән иҫәп менән башлаған эшең хәҙер киреһенсә, күбеһенсә һиңә яңынан-яңы проект өҫтәлә, шулай итеп аңлайым түгелме? Бер яҡтан һәйбәт, ә һин икенсе яҡтан барыбер теге үҙеңә күберәк эш хәҙер астың бит инде. Үкенмәйеңме ҡайберҙә? Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Был һорауға һәм башҡа ҡыҙыҡлы һорауҙарға Айгиздың яуаптарын киләһе эфирыбыҙҙа тыңлаясаҡһығыҙ. Әлегә һау булығыҙ.